Ef ég tók ekki þátt í neinum góðæri og ég tek ekki þátt í neinni kreppu. Þetta bara svona eins og þjóðfélagi vilju að sérst ykkur maur. Það ekki neitt sem heldur í manninn. Hugmaður, fokkin skuldinnar. Eftir að enda sem ykkur fokkin verkamaður sem eftir. Ég að borga ykkur fyrir að sitja á raskatinu allan daginn? Okkur komið alltaf þegar ég sofandi. Lof mér að sýna þér fyrir hvern ég kem. Við byrtum þér í þeirri mynd sem þú getur skilið okkur. Ertu skyggn? Þegar menn eru næmir eins og þú, þá sér þið ekki aðeins okkur englana. Heldur líka djöflana sem hafa tekið sér bólföstu í mönnum. Bú! Mál ert eitthvað fölur. Bara búin að eitthvað erum það svo undarfærið. Maður kemst ekki til himnaríkis í einkaþótu. Þessi menn lifa í ótta. Keyrðir áfram af hamslausri græðgi og heift og biturleika. Leit stendur enn yfir að skotmanninum sem sært hefur fjóra menn síðustu misseri. Blýið í haglabyssuskotunum var fjarlægt og glerflísar og saur settur í staðinn. Og þín kynslu verður að rísa upp og gera eitthvað í málinu. Alþingi samþykkti í dag neyðarlög sem heimila undan þá hún skimur lífsýna Íslendinga í leitinni að skotmanninum sem enn gengur laus. Statum. Sparigrís. Og gera þig grein fyrir að við vitum að þér. Ég veit ekki hvað þú ert að tala. Ég veit að þú veist. Þitt hlutverk er að hjálpa okkur að verjast hinu illa. Við vitum þig. Ef þú hættir núna, þá er það ekki seinan. Hver er þú að vera að skipa mér fyrir? Maður getur ekki keypt sig úr logum vítis með hlutabréfum. Allir sé betra að vera í lið með Guði eða hinu illa. Hver skyldi sigra þá orustu? Ertu að vera geðveikur, Palli?